Vierte Folge, Tokio, Kapitel 2, Letzter Ruf, erreicht der Hafen. Während Tausende von Infizierten die Straßen von Tokio fluten, muss der Rettungsdienst 4 Seite an Seite mit dem Militär kämpfen, um die Evakuierungskräfte zu schützen, während sie verzweifelt die letzten Zivilisten auf ein riesiges Kreuzfahrtschiff laden. Let's go! All units, fall back to evac zone. Preparations for the ship departure nearly complete. Be advised, we have reports of possible breaches along the perimeter. We have to cut through here. We can So. Still get on that ship. Take down any Willkommen in Tokio. Schlag dich zum Hafen durch. Das war ein Wunder, gewesen, nicht wirklich. Hä? Schlag dich zum Hafen durch. Hi. Komm, lieg an. Lieg an. Lieg an. Stand a chance. So. Ja, aber wenn da so Sirenen laufen lassen. Ah. Oh, Mami. Dann ist ja klar, dass die Zombies angelockt werden, ne? Stellt mal das Zeug ab. Leute. Habt ihr noch nie Dings geschaut? Wie heisst es? The Walking Dead? Psst. Danke. Danke, Kollege, du bist super. Ups. Das war sicher ein ungemütlicher Schuss gewesen. Bah. Sudeli! Wo ane müssen wir? Wow! Wow! Another lurker. Uff! Pff, das Spiel ist nichts für mich. Das Spiel ist nichts für mich. Meine Nerven halten da nicht aus. Und eure Ohren auch nicht. Einfach als Tipp, wenn ihr mit den Kopfhörern hört, macht ein bisschen leislicher. Es könnte laut werden. Übertreibung vom Jahrhundert. So. We blocked on both sides. Find a way through. This battle was recent. Keep moving. Move on, move on, move on! Wie der eine vom fahrenden Ritter sagen würde. Psst. Wo ist das nicht so, da bringt mich zum Konzept. Too loud. Let's go. Let's go. Fighting. Up on the bridge. Einmal, zweimal, dreimal, viermal. Need to reload. So, ein nach dem anderen, ganz geordnet, ganz geordnet. So, oh, ein Lurker. I'm on your side, damn it. Wow. So. There's a way through down here. Ganz ruhig, Jesse, ganz ruhig. Ganz ruhig. I'm feeling lucky. I'm feeling lucky. Reloading! Definitiv. Lucky, lucky. We can get on that track up to the bridge. Away from the gas! Eyes peeled for explosives. Achtung, da hat es Claymore am Boden. Die muss auf unsere Art entschärfen. So. Stellen wir unsere an. Mine's got hot. Ja. Watch out for the infector. Boom! Da ist ein Spucki. Ein grusiger Spuck. Watch out. Infector down. K. Steht's. Take down the bull! Here comes the bull. Wo ist der Bull? Da ist der Bull. Kill the bull. Gsi. Gut, ich brauche Defense, Leute. Open the gate! We can't do that. There's a swarm coming. We'll let you through when the bridge is clear. Da haben wir so. It's against orders. I'm sorry. Jut. Next. I would do the same. Der automatische Geschützturm stellen wir da hin. Dann kann ich mich nachher auf den Bus verpflanzen, dann kann der die Arbeit für mich machen. Sehr gut. So gehört sich das. Gut. Quiet here. Claymore out. Können wir kurz heilen? Nein, nicht Kimiko. Kimiko ist stabiler wie ich. So. I'm good to go. Check this out. Mine's got Boah, so eine Grit wäre jetzt super. Aber ich kann nicht alles haben, ne? Claymore out! Nur 10 Sekunden. Mine's got hot! Dort können Claymore out! Das ist schon Menge rein. Boom. Bringing Tschüss, my Horde. A-game! Lass mich auf, ich lang. Need to reload! Da unten noch ein Raketenwerfer. Den hole ich mir nachher. Den gönne ich mir. So. Meins. Komm zu Mama. Baby! Ah, die Spuckis. Bah. Du Grüssel, du. So. Tschüss. Tschüss. Whoa! No need for the gun. Wo gehört da der Helikopter? Also, in real. Psst. Wird auch gehört. Cleared Gate 12. Team 4, RDA in real life. I need you to move to the fuel depot. This will go I'm much updating you faster with if orders everyone when you cooperates en and route. does as they're told. Fuel depot. Your identification and transfer assignment open and visible for the officer. Ah, das sind Zivilisten, die aufs Schiff gehen. Thank you. Brav, mit Maske, habt ihr gesehen da? Habt ihr gesehen, der hat sicher als einziger Corona. Nicht lustig. No one is allowed to go through here. Doch, sind wir. Wir sind allowed to go through here, because wir sind Staff. Wir dürfen alles, wir sind VIPs, ne? This thing is chaos, man. We'll be Schon lucky noch. to get out. Considering the task, I think it's pretty organized. Ja, nehmen wir ein paar Claimer mit. Don't get on that ship because of this fuel depot side trip. Los, mach auf! Ah, falsche Tür, Knöpfli, falsche Tür. Give me something good. Nein. Nicht wirklich. Mal müssen wir? Ah, da hinten. Gut. Command. Ok, doc. Inside the fuel depot. My Haben wir team da. left a cache of explosive charges inside. Rig them up to the tanks. I like this plan. So, Delay. We'll create a wall of fire between the mainland and the ship. I'll look for the explosives. Wo sind die Explosives da unten? Got a charge. Going to rig it up. Ah, da kommen jetzt schon. Inside the depot. Perimeter units. Locate the point of entry Hi. and close it. So. Nächste go aufladen. Explosive set. All units. Intel reports multiple swarms approaching the port. So, zwei von vier. Charge set. All units. The perimeter can't hold. Expect Wenn es so contact. weitergeht, ist cool. Aber da wird's nicht. Charge set. All units, hold the line. We need more time. Please hold the line. Charge set. Du, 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 Charges du, are du, set. du. We've got to get out. The person you have called is temporarily not available. Du, du, du. Until the ship clears the dock. Understood. The tender at the dock. Bring you to the ship. Ich wollte jetzt gerade etwas wollen sagen, wo man nicht, wo man dann müsste zensieren und die Arbeit, die erspare ich mir jetzt. Kein Bock auf Schnitt. So. Sapporo ships already arrived in Kamchatka. Ah ja, genau, nächstes Mal ist Kamtschatka da. Dann wird's fresh. Hello? Ah, da. Mom? Dad? Uncle Frank? Was? So. The final fight. We got a report of a swarm coming in. A big one. We're the only thing between them and a ship. Where's the port squad? We're it! Help us get this place locked down! Suitably. They don't stand a chance. Da klatschen wir da an. Walk this way, Hochspannungsnetz. Zeke. Jawohl, Mörser. It all helps. Definitiv. Definitiv. Ready to launch. Jetzt wäre ein automatisches noch cool. Oh ja, Mörser geschenkt bekommen. Wie cool. Wie cool. Wo stellen wir den an? Wo stellen wir den Mörser an? Da hinten. Voll. Voll, voll. Komm, lauf. Schneller los. Noch 43 Mortar is Sekunden. good to go. Was haben wir da noch Schönes? I'm feeling lucky. Na. Na. Ah, Sprengladung. Nice. I have a door blaster. Changing ammo. Jetzt sind wir zwar ein bisschen spät dran, aber wir probieren es. Wo kann man gut? Da hinten kann man sprengen. Los, schnell! Psst. Schneller! Los! Los! Schnell weg! I'll huff and I'll puff. Boom! Gut, da haben wir noch ein statisches, nein, statisches. Stationäres Maschinengewehr. We should be proud of what we've done here. It has been an honor. Gut. Es darf losgehen. Wir sind bereit. Wir sind ready to go. Keep put down that infector. Wo ist das Screaming? Da. We've heard enough. So, really? Der Infektor muss zuerst sterben da. Nochmal. Infector down. Hey, wohin laufen die? Sicher nicht zum Tor. Sicher nicht. Hallo? Geht's noch? Can't wait to use this. So. Woher kommen sie als Nächstes? Von da. Nice. Crew aboard. Now loaded the left Ah nein, vielleicht nicht mit dem Mörser da vorne. Der ist besser platziert. Der ist besser platziert. So. Bringen haben wir noch mehr. Machen wir Popcorn! Plopp! Here comes the bomber. Dort vorne ist ein Bomber. Auf dem Dach oben. Genau. All that practice paid off. Hey! Bleibt dort. Bleibt weg. Swapping mags. Bleibt weg. Genau. So, als Nächstes dürfte jetzt von da hinten kommen. Hoffe ich. Ich glaube es fast. Ja. Tschüss. Ja, jetzt kommen wir jetzt von da. Swarm! 2 o'clock! Ja, das ist nicht so schlau gewesen. Sie müssen unten anrennen. Ja, jetzt. Mowing them down. Mess with the bull, you get the horns. Das ist jetzt fast schon entspannend. Ich verschreie es einfach. Ich verschreie es einfach. Schau, in 10 Sekunden höre ich mich kreischen. Eine Minute. Is everybody okay? On the left. So, jetzt kommen wir jetzt wieder von der Garage. Sorry, Krimiko. Entschuldigung. Let the bodies hit the floor. Entschuldigung. Der Bomber jetzt auch eilig dort unten. Der Moloch. Und du so? Watch your aim! Need to reload. So. Gehen wir da rein. Da hat letztes Mal auch schon Spaß gemacht. Ja. Hey, ernst? Abfahren. They stopped. They're coming from the tunnel! So, let's go to the boat. Woohoo! Kommen wir da. I see a big one! There's a boat coming this way! Das war ein geiler Stunt gewesen von dem Ding. Oh Mann. Ein eleganter Abgang. Get us out of here. All units, the ship is clear. Get to the tenders. So, gehen wir zum Schiff. Los, los, los! Boah, da ist immer so nervig, wenn du mit anderen spielst, die nicht wissen, dass am Schluss in den Bereich hinein müssen. Boah. Dann hast du alles bereinigt. Der Hafen ist klar. Aber sie checken nicht, dass sie in den Bereich hinein müssen. Ja. You lose. Bada boom. I never thought this day would come. We did everything we could. This isn't over. We will return. Yeah, wir haben es geschafft! Wuhuhuhu. Dann würde ich sagen, Leute, das war's für heute. Danke, dass ihr eingeschaltet. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Tschüss! Tschüss! Ja, die ganze Scheiße nicht aufgenommen. Nein, jetzt machen wir den Bumsand nochmal. Oh, Scheißdreck. Ah. Wir beruhigen uns jetzt alle. Kommt gut. Alles nur halb so schlimm.